Di wahala pam n tuma n surimi di ti ka di ba yoli. N tuma n surimi chemi n noli ti ma dunia ŋɔ ni. M mi ni a galisiya pam ka ka kpahimbu maa. A nya dahin shɛli a ni daa zaŋ bɔraade la na ti ti ma, man daa bi ŋub li. Wula! Di daa bi viɛla. Naawuni simnim kul yɛn gahim ka chɛ daadamanim simnima kul mali wɔra. A bi nya moongu ni barika guli garili dariza? Dinzuɣu a yi ti kɔŋ yurilim, ka salinim bola yoli, a yi ti di vi yaɣa bilichiinsi zuɣu, ka di nyɛla yaa n-gara. Nyin baŋmi ni Naawuni dab suma n-nyari dahima din timsa. Kpaŋ suhudoo oo, kpaŋ suhudoo, n se ku di ŋɔ maa, at long as bɛ ni so yi nuu, n chaŋ Naawuni zuɣu. A sa ku zaŋ shinkaafa shɛli na ti ti Rahman la, yuŋ zaa n-gbuna ŋɔ sala ŋɔ hal ka biɛɣu ŋɔ ti neei. Bia maa ni yaag o ni o yɛl yɛtɔɣ shɛli maa, o yi bi yiɣisi o ni doli shɛm maa, mali a ni doli lala. Talibu kan tum n Duuma, ka samli ŋɔ tatabo ŋmani ma. Shɛba yi mɔŋla bɛ puya da yuya, ka paɣa ŋɔ ŋun ti mɔŋ o puli n-zaŋ boli alibarika ni suhudoo doo yili. Paɣa ŋɔ niŋsim ŋɔ ka salinim yi bi zaŋ o ŋme nyɔɣu, ka daa Naawuni mi ku zaŋ o ŋme nyɔɣu. To mi din be kam daa simsila paɣa ŋɔ din viɛli ŋuna, hali bɛ ku teegi o yɛla. Doli mana ka ti nya doo yili ni daa yɛn faai paɣa nuu ni shɛm, ka o mi gbubi kiŋkiŋ. To pumpɔŋɔ saha ba paɣiya bɛ yɛtɔɣa maa bi yi sambani ni. Rahman yi bi yi suhudoro ŋɔ ni, a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Daɣila nti zoro maa ni di suhupiɛlli mini shiri suŋ. Di wahala pam n tuma n surimi di ti ka di Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒiduma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. Ŋ-ŋɔ bia maa nyɛrami ka booni a yuli maa. O bi nyɛra, o naan ku booni a yuli. Yi dee dihila tabili n-chɛ yɛlli kam ti Naawuni. N chɛ yɛlli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. N yɛli ba mi ti yima ka ba yɛli ban ku n ti yina zaŋ ba yi zuɣu ban kpɛ n-ti va nam man bi mi bi mali bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai, kai, di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom ti ma. N ku chaŋ. Shakira! N daɣila n tuso ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni je sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalaafee. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi. Naawuni zuɣu ni zaŋ a pali. N ʒim n yiŋa ka n ku ni jɛnkɛri karikari kpe ka yɛli bi muɣisami. Aliya! Aliya! N daa palila m ba Bukari alikauli yan yɛn zaŋ a mi ti o ka o wumsa ka a zooi ka o zaŋ a niŋ o paɣabila. A ni yɛn boli maa, n kɔŋko ka a di yɛn boli na nti yɛli ma. Ma soli ka naa bol o na nti ʒili ni a filim ma zaŋ n-ti o. Moshi man ka a yɛra? Ka a wula ka a ni? Dagbaŋkpamba n-yɛli ni a gbubi kurigi mia ni luɣili kam a ni tooi yiɣi chaŋ. M mi na yɛla bi tuli taba. Mani Kpakpaŋ, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn saɣi ti n ya paɣa yɛtɔɣa maa. Di chirisiri ma n-gɔrim shee. N ni paɣ a shɛm ka ku tooi yi a nyaaŋa, a ti ku kpɛma na ŋubili. Kai! Dagbaŋkpamba n-yɛra ni ba. Baangi puuni ka baangi mi yina. Amaa ban bi mi bɛ ya ni mi di kuli nyɛla di dahalali mia, ashee tutuɣila puuni ka mii maa. Tiŋbɔŋɔnim ku beni ka bihi be ti sani, ka dabiɛm be bɛ suhu ni bee ka bɛ mɔmsira. A ni bi zaŋ o bahi ni taɣi luɣ shɛli polo a yɛn ti o maa, zaŋ o bahi! A bumda! Ni laba pɔhim ni ku nya shɛli. Meesi ka o du m-ba. Yuŋa dam tia din gari a yaa, ni chɛ ka a baŋ ni m mani Moshi m-pala bɛn kpɛhiri so nini. Water Top 1 and 2. 1 and 2. Samara. Kaya pa de ŋɔ be de kitchen ka ti. Oh, iṣẹ́ lẹ. M bi yɛla ya mana wumsira paɣa n-nya mani su a wumsibu duu ŋɔ ni. Baami ni yɛri mani su a wumsibu a wumya boo ka a ba n-su a wumsibu chama o chaŋ o lamlam kana ka a ti chani a ti di yɔɣu yina ka a chani ti deegi ya ka o yina shee munafiki bini maa ŋuna a mi li ni yɛn a yi nti niŋ bindirigu maa di bi nyaŋ a. Samara. Bo. Wula ka n yi tuma ni paana ka bia maa kana ni o ti deegi m baaji ka a voog o shɛm? Domin m bol a mi hali ka a bi saɣi ka bi garigi ma. Ka n kpɛna ka bia maa ʒiya maa ka n dini m-bɔh a di yɛtɔɣa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka bia maa ʒiya maa viɛnyɛliŋga m-bala. Ka daa kaman duu m-bala. A chaŋ a lamlam kana ti bɔri ma dispensary ya ka a yina ka o deera ya bula ka a yina a ku zaya maa a mi a nima ni gabisi gabisi lipstick ka a zuɣu kana n ti ʒiya ni bia gbaara ka a zaŋ a daɣiri ni a zaŋ paagi o bee ka lala n bi bɔri yɛltɔɣa ka n kpɛri a yɛla ni yaɣira chɛli ma ka n taɣiri m mali ma n je yɛltɔɣa. Mani, mani zaŋ shiji tali. Mani. Nyama, a yɛn ba nyaɣa a ku tooi bɛ. Oh, laa ŋuna di tu ni n ba nyaɣa shiri ku tooi bɛ a yili ŋɔ. Dama ma ni pa zaya saha shɛli ŋɔ maa ŋɔ ŋun ni man yaa nyaŋa ka n zaya ŋɔ. A ni daa bo ma saha shɛli maa, a daa sarachi a la. Din saha la ka bɛ daa yɔri a sarachi pala n-turi ma. Ka a ku ʒiya ŋɔ maa, a ni ku nya ma ŋɔ maa, a ni kuli n yiŋa ka bɛ yɛn labi bo ma. A bi kpahi ni biliyɔn ka bɛ yɛn bo ma. To di zuɣu a ni bi kpiri ni n-nyɛ do palli ka nyɛ chinchin pana maa, di tu ni a kari ma ka n yi. Dama ka a zuɣu ka m be ŋɔ maa, m bɔri yɛtɔɣa maa yi zaŋ ka. Nyini, ʒini ma. Nyama, a ku tooi kpulim noli ni a yɛli ma Sodaki shɛli a ni yɛli maa lala saha maa a ba o daa naan ku tooi nya laɣiri n-da piɛɣu ba. Lala Sodaki maa di daa gari piɛri ayi laɣiri chɛ ka n yɛl a ka a baŋ. Ka di saha maa ka a ba o daa mali nyɔnɔɣu laɣiri. Shee m ba daa ka nyɔlɔɣu laɣiri ka n nya piɛri ayi laɣiri n-zaŋ yɔ a Sodaki. Nyini! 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 A yɛn chɛ ka n yɛn n zaŋ n nuu ŋɔ m-pa a zuɣu yili ŋɔ, eh? Ka n yɛn tabi taba, eh? Assalamu alaikum. Akushilako. Kaula. So, mana kan wa. Nada. Ndara moritina ka. Da kamera. Oh. Samara. Pade Samara. Pade le yimna. Ni ya ku kenti su duma la ma. Aba, na bɔri n ba. Eh, tuma ni ka n yina maa. N na yɛn labila tuma ni ka chɛ ti malila meeting ka n kuli kuna ni ti su kom ka di bindirigu ka di n de n lan labi meeting maa ni. N naba. Samara, yaa niŋ bindirigu zali ma ka n di ka labi meeting maa ka a ti yɛli ni Naawuni ni labisi na. Bindirigu ba? A daya bindirigu na? A bi duɣi bindirigu? Ai, daa zuɣu a mali problem o. N ti a biɛhigu maa bɔŋɔ ni ti ku yɛri taba. A house girl nyɛ ma? A bi kpuɣi house girl niŋ yili ŋɔ. A mi ni ku chaŋ kana ni shee n-duɣi bindirigu ti a ka a di. Man bi duɣi bindirigu kani dama binshɛɣu kani m bi bee ŋmaagi m bɔɣu ŋɔ bee ŋmaagi ŋɔ maa n-duɣi ti a ka a di. Ai. Samara kula ka n suŋɔ daba ayi ala kaman a taɣimi ka n na bi baŋ taɣiri shɛli a ni taɣiri n kanna maa. Naanzuhi man je yɛltɔɣa man yɛla a mi yɛn bi duɣi bindirigu bindirigu kani binshɛɣu ka duu ŋɔ ni ɛhɛn a mi ni ku bɔrimi ni a yi nti yɛn kana ka n duɣi bindirigu ti a a bɔrila house girl Ɛhɛn, lala ti yɛn yin kana di saha house girl maa a ni tooi control yino n yɛli ni o duɣi bindirigu ti a ka chɛ ma ni ʒi o ŋuna ka house girl nyɛ ma hoo mm ka house girl nyɛ ma ai maa bi duɣi bindirigu maa bi duɣi maa ŋuna kamani a ni kpahi nima kamani zaŋ taba maa di je tɔɣa a bi kpahi m mini a yɛltɔɣa ka n di je o di pala m jɛla yɛltɔɣa m mini a yɛltɔɣa ka n je. Samara, hali bɔni ka a kpɛri ma? N yi bɔri bindirigu, m bom house girl na ti pahi a zuɣu ka o niŋdi bindirigu n-tiri ma ka n dira ka ti bia maa. Amaa a ni kpuɣi house girl na, o yɛn duɣimi ka o gba nya paati. Ɛhɛ, ka chɛ gaɣa ni o bi di o. Man maŋmaŋa, man gba bi di. Di zuɣu a gba ni ku bɔriya ka a fili firi ka ʒini pure water be fridge maa ni. A bɔra ka a pii nyu ka lab a tuma ni. A mi bɔra ma amaa fried rice nim ku be palli maa zuɣu. Di mi nyɛla a ku di bela banku ni. Shinkaafa street maa zuɣu di beni ka a zani n daa bini n di. Ɛhii. Ka chɛ a ni ti yɛri yɛltɔɣa maa vuri ka a bɔri ŋɔ. Vuri ka a bɔri ŋɔ. A bi bɔri yɛltɔɣa o. Kaman sometimes a dii je shee je taba shɛŋa. Ma ŋun maa gba a kaman bi tu a mi o lee yɛli mi yɛn je shee je n ta ka yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa din ka n tu maa shee je maa din ka n tu maa but ka n nyini. Man bi duhi. Samara. Man ka a turi shee. Samara. Ai, a ni ku bɔri shɛm ka a kpuɣi ti a maŋa. Di nyɛla a ku fiilimi ni a nini ka n tuya a, to laa n-nyɛ li. Samara. Mamina wei ka hankali. Mamina wei ka hankali ka bi mi yɛltɔɣa ka lahi n kpali ka zaŋ yɛli ba yi sib nimaani ka ba nyɛla nyɛ sanzana ka bo ka a niŋ ŋɔ polo so maa yɛla choma. Samara. Ni wula. Ma ma yɛn kulimina o ma yɛn kulimina Naawuni zuɣu ka n yɛri ma ma ŋuna ŋɔ zuɣu ka n daa yɛn be bɔri doo maa ka ku niŋ ma ha ka n ti kuli o doo maa yɛn bumi kuma naa nyɛ o ni buri ma buri shɛli naa nyɛ o bɔndali o daa ku ŋmɛma ma ka ku tabi gba n kpe ku paami ka n ʒiya maa. N bura Samara bɛ a diɛmdi mi. Naawuni zuɣu buri ba mi hali m paɣa ŋɔ n zaŋdi mi chaŋ ka bɛ ti ŋmariŋmari li ka daa paai na kpɛŋɔ maa wula ka a mali ma buri ba Amaa Mudasiri yaa n ti o ni kali alaafee bee o? O ni kuli bi bu ma n zuɣu maa biɛɣu ni o yɛn bu ma mi o ni bi bu ma o mi ni ŋme o ku ŋmɛrila n nini ni. Samara bɛ a diɛmdi ka daa din dɔɣi dɔɣi shɛm maa. Dali maa ni o daa ku hɛri ma mini ku hɛri ma ʒiri tiŋa. Naa daa nyɛ biɛɣu maa ni nyuri binshɛm ka ti chaŋ ti da bulɔk n-na taɣiri taɣiri li ka di labi. Di saɣiya ka a yi daŋ mali paɣa ka ti bi lan bɔri paɣa maa, a bi lɛbisi o ti tiri o niriba. A bɔri o yɛn gub o n-tɛhi ŋɔ nasibu mini nimbili nyabu. Samara. Ni boli mi dasiŋ na nti chɛ ka o baŋ ni o ku miri a di yi nyɛla o tammi ŋun teei ma, o ni ti lan niŋ fɔwaɣili ka o nuu shɛhi a. O ni ti lan niŋ fɔwaɣili ka o nuu shɛhi a ka pali lala, o ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Ma to ku zaŋ ma a ŋuni ku bɔra dooshee gba ka a ku yɛn di ka saa o ni yɛn bura ŋuni yɛn niŋda ŋuni yɛn bura ŋuni yɛn niŋda ŋuni yɛn bura o ni tom ku naagi o ku yɛn tabi kaman ku kpaai labina ka yi ni nyola kpalim. Samara, Naawuni pahi ma suhu. Kaman mila fitiina ni ka a ku be. Kaman mi la a saha maa. N mi nyɛla wɔbigi shɛm. To di viɛla, pahi n suɣuloya, chɛli kumsi. Di kpalimmi m mi Mudasir sani. Mani m-mi ni yɛn niŋ Mudasir shɛli. Mudasi bi ti n-ti yɛli ba ni o ku ŋme ma ka gbaagi o nuu ka o fɔbi o nuu ka ku tooi ŋme ma. A wumya? Di zuɣu o buri ŋɔ maa di zalila tarigi maa. Pahi n suɣulo yaa. Chɛli ti mi mi. Pahi n suɣulo. A di ku tooi kana ŋɔ ka ku kuli. Kuli maa. Ka bɛ a ni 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 chɛ ni chɛm ka a chaŋ chuɣu lan yɛn ka o ti linya domin di ti nyɛ daŋ puuni ka ti bi mi. Ma ku boli mi n gari. Ni boli boli mi ŋuna boli mi n yɛn boli di maŋ gba ni boli o maaya. Ŋɔ di ka nam bɔɣa hali Mudasir a ku gaai gba nuu maa ka n zaŋ n kpe ya bee ŋɔ ni lo ŋmiliŋ ŋmiliŋ shɛm ŋɔ maa di ka nam bɔɣa hali ni a ku o bahi ma bee o. Paɣa dede, sweetie, sweetie darling, paɣa dede, n konko yura, a viɛli ʒiya shɛm, dina. N ku yɛn zuŋɔ yiŋ ka o kana nti chɛ ka a zuɣu paligi. Kpaŋ ka n kuli da garo maa ni bɛ a zaŋ li n-suugi a noli. Nabisha a nyɛli n kɔŋko yura paɣa dɛdɛ n kɔŋko yura. Bayahi. A ni di nyu shɛm. Yi ni daa baŋ la, n naan daa deei kpiɔŋ ŋɔ dini maa na ti kpɛri na maa. Bɛ bi mali li, bɔɣu bi niŋ ma la. N yɛla ni bɔrila kpaŋ. Paɣa maa ni ka chima duu. Paɣa maa ni ka chima duu. A ni chɛ ka n yɛra yɛtɔɣa ka mali n gɔbi ka tirita. A ni nya a ku nya shɛli. Nyam shee ʒe n-ta ka n ku ʒiya ni n vuɣi ka di nyɛla ni a chaŋ ti da kpaŋ a chaŋ ti da bimbo. Nyin a je ŋɔ bo? Kpaŋ maa a jɛli ŋɔ bo? A je kpaŋ maa ŋɔ bo? Nyini nyɛlimi ka zaɣisi maa n ʒiɔ kum yɛn kuwa ka a chɛ maa mi a fɔɣisi shɛm. M bi doli di tira ka a chaŋ ti buɣiri kpaŋ ni a ni dama a di bi ŋubiri ka nyɛ pure water ŋme m-pa n-kana ti nyɛ gom bɛ ka ka a ti mɔmsiri vura yɛla kpa maa bi yaɣi di gbaai ma next time a mi dabba nyin dam alibasa maŋli. N ʒiya ni n vuhi ka a chaŋ zaŋ a daɣu binyɛhiri na ti ti ma ni n deei di ka n kuli kuri bee ka lala bee a bi mi la ni m baŋ ni a niŋ binshɛli di kuli nyɔla poison nyini a bɔrimi ni a kuma duu maa mi ku tooi kuma o ka niŋla poison niŋ di A bi niŋ poison niŋ ka bɔn shi kpe daɣi n niŋ ʒim ʒim la. Bɔrɔba Naawuni deei suhigu ka tuzo paɣa maa. Nyama nam shee jibili o be n-kpe kamina ti yɛli o Yoo be n-kpe n-neeni a tuzo paɣa waachi maa nima tuuni Shɛli a bɔri mi a? Yɛli o pahi ka n tim sandaani niŋ a ka chɛ a suhupiɛlli be yili ŋɔ mini taali shɛli ka n tuma dama ka laa zuɣu ni n suhuri n ku lahi pahi lala. A nyɛ nyini a nyɛ nyini cheche biɛni yɛn bɔla ŋmani n gbubili ka a chɛ a tum a tuma maa n bɔri ni a chɛli A nyɛ nyina a mi bara malibu pam yɛn bɔla ŋmani n gbubila biɛɣu n lahi ŋmɛ ka a chaŋ dama a ni momsiri shɛm ŋɔ maa din shiri nyɛla laa ka a ni gbubi ŋmani maa yi n ti momsira Naawuni zuɣu ka laɣi bihi ka yɛn bɛ yɔbu pam bɛ di puuni bɛ a tammi a nyomi kamani a nyola n nyee ŋɔ zuɣu A nyo pam, a nyo a ni mɔmɔni, eh, a nyomi kamani mɔmɔni zaŋ puhi shɛli bini kɔhiri daa puuni maa. Lala ka a nyo n-nyee ŋɔ zuɣu. A ni mi lahi nya ka a ku duna gɔro maa zuɣu ka n dɔni baɣi a. Di ku mira n-lan diri ma fiila ka zaŋdi yurilim n-lu a pam n-niŋdi bi di pala a yɛn wula yili ŋɔ ka che a bee a bɔri ni o kuli din je shee je tali. A bi tum ma taali shɛli. Taali shɛli ka m mina sunsuuni. Eh, n ni ku make m mind ni n gbuba shɛm m-bala. A ni deei ka a deei. A ni ku deei ka a che. Better, n je shee je tali. N yɛla ni a tum ma taali. Ka tooi kom n-zali ma shinshaɣu ni ka m ma maŋ yɛn su nyini yɛn ŋme ma chibi ŋɔ zaa n-su ma ni ka n yi ka a niŋ yɔŋyɔŋ n-chaŋ ti da tulaale din yɔŋ viɛla n-kana nti niŋ yɔɣu maa ka naan yɔ ma ka zaŋdi a nuu gbaari ma nyam shiiji. Wula, di chɛ dala ti niŋ kara duu ŋɔ ni. A na ʒi nya ka so kpabi paɣa ka paɣa maa di n-kaɣili n-nyɛ o, to man nyaŋa mi hali nti yɛn kara duu ŋɔ ni ka zaŋ dagɔra kpɛri na. A mi ku tooi yɛli shɛli bee a ni tooi yɛli shɛli? Ayi m piri maa ku tooi yɛli N na bi shɛli. yɛli a suhu ni gbaai shɛli because a sheeje tabiri na be sambani polo di zuɣu n na bi bɔri ba. Stop it. Ka yɛtɔɣ shɛli yɛli ya. Ami. Mamaya. Ni to kuli doo. Manna mali yidana kamani ŋun bahi shɛm maa. Labiya ka ŋɔ. Yɛlimiya, ni ni ti kuli doo, ya mani niŋ ŋun yidana kamani ŋun bahi shɛm maa. Bee ka nyina maa? Eh? Wai ti ma na. Ŋun yɛn zaŋ a ʒili n-yaai yɛtɔɣa ŋɔ maa. Ŋun yɛn zaŋ a ʒili n-yɛli yɛtɔɣa maa ni a kana nti yɛli ma li. So, paɣa maa ni ka chɛ ma. A mi ya boo, paɣa maa ni ka chɛ ma. Chɛ ka muna lan ʒiya ka a di ma lala sheeje taba pila maa. A ni baŋ ni sheeje maa ni sheeje n-nyɛ a. Paɣa maa ni ka chɛ ma. A ni ka n kpɛri a yɛla bee? Oho, ka a taali n-zaŋ a ʒili zuŋɔ ka a ʒini tabili ma bee ka lala? Ka pili ba sheeje taba shɛli nyini yiɣisi damdi, yiɣisi gbani. A nyɛ mana yuli ma ka n yɛla yuli ma ka n yɛla yuli mi gbaagi n nini viɛla ŋɔ ni ka n diya fiila shɛli a ni bi waɣa zuɣu n ku nyɛla a nini ka kpahi shɛbi dikpuni ŋɔ wuli maa nini n kpa n nini bihi pula a nyɛ mani eh n nini kuuya pam ni tooi ku ŋmahi n kuwa duu ŋɔ ni ka so bi mi mani ni tooi niŋ li a chihi ma a bi chihi ma boo a ni ti lahi niŋ mistake n ku ʒini n-di ma lala daɣu fiila maa dindali m pomi kabila ma maa n-dɔɣi mali so na mi n-dɔɣi bia ka ŋmaligi ŋ-ŋubi o di ka buɣili ni chani di ni mi ka taali mani n-dɔɣi mani n-ŋubi a ni ti buɣisi li a ni baŋ ni sheeje n-nyɛ a yiɣisi kahi binyɛhiri dama n duuri wa a baaba biɛli yuya zuɣu ka n niŋdi o lala maa a ni ti kuli doo ka o nyaŋ sheeje ka a baa ni nyaŋ sheeje shɛm maa ee a ni ti kuli doo ka o nyaŋ sheeje kamani a baaba ni nyaŋ sheeje shɛm maa nyin niŋ mo lala yiɣisi ma chaŋ ti zaŋ bini mili n kana ti mili duu maa nonsense ŋun ka a ʒini ni a yɛli lala yɛltɔɣa. N suhu gba nyɔrila nyamnyam ni o pili o baaba ni ku be hal shɛli n ni yɛn niŋ shɛm. N ni yɛn niŋ shɛm. Zaŋ maa ka ni yɛra ka a shiri nyama. Ai zaŋ zaŋ ti ma zaŋ ti ma zaŋ ti ma. Man yaa yi chaɣ n chaŋ tuma ni ka n dii n kana. N chaŋ tuma. Bɛ na bi yɔ ti. Yaa n puna ni pa ʒiri ka a ma shiri nyini ŋɔ ʒirila ni nyaa zaŋ ti ma ni. Aba, ma mi ni mali laɣiri, a yi mi ni mali laɣiri. Amma mi mi na mali laɣiri zuɣu ka yaa zaŋ ti ma maa zuŋɔ daba ala m-bala ka ba na kuli bi yɔn yaa. To niŋ suɣili ka n chaŋ tuma ni ka. Ɛhɛ, shee n-deei. A yi zaŋ ti ma bi bɔri yɛltɔɣa. N ka laɣiri, ka wula ka ti yɛn niŋ? Chaɣ n chaŋ tuma ni, bɛ ni tooi yɔ ti ka n kana nti ti a. Hal di zaa ka a bɔri ka a zaŋla ti gbibila. Niŋ suɣilo. A yɛn niŋ ŋɔ maa, di di. Yi yu ka ka chaŋ tuma ni di saha maa. Aya ka bi kara ka ti zaa ʒiya dama a pun deeri li maa, m bi nyari dira, m pun naai maa mi maa bi zaŋ laɣiri maa ti ma a bee n tuui ŋɔ. Di suɣili zom naai. Zaŋ laɣiri maa ti ma. Zaŋ laɣiri maa ti ma. N kul ŋmɛla a nini. Zaŋ laɣiri maa ti ma. Cheche, yili ŋɔ banima, yili ŋɔ banima, vuɣi n-ti a duu ŋɔ ni, vuɣi n-ti a duu ŋɔ ni, yiɣisi zani, zaŋ ti ma. Ai zaŋ ti ma je shege tali. A bi zaŋ ti ma kul ŋmɛla a nini, zaŋ ti ma. Nyam shege laɣiri so a yaa bɔni n-ti mi. Yi ka a zaŋ li so a zaŋ ti ma, zaŋ ti ma. Salamu alaikum. Samara, Abba Samara. Samara abin maa di niŋya pam. Abin maa niŋya pam. Paɣa buni lee nya ka a kuli gbaai doo nuu ni o suhu ni kpaŋ nyɛ o. Kpaŋ nyɛ o. Ni wula? Ka fine. Abin maa niŋya pam. Ni wula? Ŋuni kpaŋ mi. Agbagba. Ayiko. Yaaye. A zaŋla a naŋgban kpa n bori o kpɛna ba. N bali ŋuni a bi boli ma jaaki ba zaŋ niŋ duu ŋɔ ni n waara ka noo maa n wumdi mi ka nyɛra di jahi nyɛri ka a yirigira dama mini o birim ma ma mini o birim ma a bi na nyɛ ba ŋun chaŋ yi duu ŋɔ ni di ti buɣisi ma li a bi nyɛ man paɣa ŋuni n-nyɛ n kuɣa. Naawuni zuɣu a bɛn chaŋ tuma ni. A nya o ni chɛ ka o kpɛna nti tuma turi shɛli ŋɔ maa, a yɛn kpam. Yɛn paami m-pona ni bɛ baai bɛ yiri duu ŋɔ ni, ka na ka m paai ʒiɛnje. Shɛba yɛri yɛri chaŋ, zaŋma tɛhi bɛɛro ʒiɛnje. A mini o yɛla ka zaŋ a naŋ fum a noli, bɔ vuri m-bala, bɔ vuri m-bala, di ni wuhi ma ba ʒiɛnje a pa pa pa. Chama, chama a tuma ni a ni chaŋ nyini bala. N yim ka n kpabi duu maa, zuŋɔ a bee n-di duu. A ku kana varanda maa bee kpari ni n yoomi li. A yi kunna ka a di n-tiɣi dama a bi di n-tiɣi bindirigu kani. A mi a miri ka a kpɛna duu a yɛn bela varanda. O shee tali. Mr. Nelson, alaafee ka ni shɛli maa. Muɣisigu muɣisi ma. Muɣisigu maa mi ni muɣisi ma ti paai shɛm maa, ka yi yɛn chana nti zaŋ li sɔŋ n-nya din nyɛ shɛm. A ni kpɛna yili ŋɔ domin a kpɛmina pɔi a paɣa maa nyini n-kpɛna maa. A ka ti muɣisigu shɛli, a biɛhigu nyɛla viɛnyɛliŋga nti ti. To amaa a paɣa maa o ni je a hal shɛli ni maa, dini n-nyɛ muɣisigu zaŋ ti man maa. Domin bɔzuɣu ka yi ni je a hal shɛli ni maa? Yi kab o dihila mi dundɔŋ ŋɔ ni, ka nahinda, ka ŋun nya ka paɣa ku niŋ o yidana hali n-ti holi o nyiŋgoli ni ŋ-ŋɔ dundɔŋ ni. Dinzuɣu a nya yaa Naawuni zuɣu di bi yuli mi pahi yurilim bali shɛli Naawuni zuɣu m-bala. A nya m paɣa maa yaa yurilim yi nyɛ zaɣ gaŋa ka o mali li zaŋ ti ma. O yuma pam n-gari hali man ni yu o shɛli. Di zuɣu ti ni ni be shɛm sambana ni ka yi nyari maa. Yurilim m-bala. Yurilim ka m paɣa maa mali zaŋ ti ma. Yɛtɔɣ shɛli o muɣisi ma m-bɔŋɔ. Tɔ! N zoya n zaniya. Yurilim ni nahiŋgu shɛli o ni nahinda ŋɔ maa, o ni nahinda ŋɔ. Pa zaa n-nyɛ yim. Pa zaa n-nyɛ yim. A mi binshɛɣu? A daa dua ni a lafiya eh? Di zaa hali pa a ba ti ku nyami a shia kari a paɣa maa. Subhanallah! Wai! Ka bɛ la. N karim paɣa maa. A bi nya mini ni mali bia maa? Ŋun lee yuli bihi maa, a ka ti zo paɣa. Ka m bi nyɛla ti zo paɣa maa ka chaŋ ti n bo paɣa maa na maa. N ni tooi laɣim n ti zo paɣa. Amaa so yɛn di ni lana ka paɣa. Paɣa ni ʒɛma. Ka ku ka ku kpɛma na n ku kari n ku kari m baɣa. A miligi n daa n hankali pam ni a ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli na mani ŋɔ ka ku kari m baɣa ka zaŋ bia maa niŋ ya. A tuzo paɣa maa zuɣu kpiɔŋlana n-nyɛ o. O ku kuli gbubi a bia maa. Nyama, di saha n ku tooi karim ba. Pɔi. Ɛɛ, dee, zuŋɔ yaa, zuŋɔ laɣiri, laɣiri kari, asibaasi, asiba, asiba yaa, asiba ka a kpɛna ka m paŋa, asiba ka a kpɛna ka m paŋa laɣiri yaa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka taɣili ti kpani zoro paɣa. La ilaha illallah. Mani ka kan bɔrisi bɛ lala. Naawuni na la. Sani a ti ni